Assam Science, Technology and Environment Council atum kepatirpi pon along Rengbonghom Higher Secondary School atum cherap chetudunsi Rengbonghom Higher Secondary School along vermicomposting aputhak arnisi aphan workshop kepaman pon. Laso ajaimek along AAU Zonal Research Station Scientist Doctor Mamjurima Gogoi, AUDC Assistant Professor, Department of Life Sciences and Bioinformatics, Doctor PV Baskan Reddy, ADO Karbi Anglong Rakheswar Timung, Rengbonghom Higher Secondary Principal Longsing Timung, School Managing Committee chunbang Kangbura Singnar, school lo thanbang lapen students atum chetongdun. Inglong arni mate inglong pen kosonsi sai katiki aphan aho-or kimi laso aputhak si chethan chimum pedo ponlo pusi than pachini pon. এটা প্ৰগ্ৰেম চলি আছিল এনভাইৰমেণ্টেল পলিউশ্যনৰ ওপৰত। এই ভাৰ্মি কম্পষ্টিং তাৰ আণ্ডাৰতে মানে ভাৰ্মি কম্পষ্টিংটোৰ বিষয়ে শিকাবলৈ হৈছে। আমি সকলোৱে জানো যে আজিকালিৰ দিনত মানে এনভাইৰমেণ্টেল পলিউশ্যনটো বহুত বাঢ়িছে। ইয়াৰ কাৰণ এটা অন্যতম কাৰণ হৈছে মানে আমি খেতিত যিবিলাক সাৰ ব্যৱহাৰ কৰোঁ, যিটো ইউৰিয়া বা আমাৰ single super phosphate বা মিউৰেট অফ পটাছ, সেইবিলাক যিখিনি সাৰবিলাক ব্যৱহাৰ কৰোঁ, সেই সাৰবিলাকৰ উৎপাদন কৰোঁতে যথেষ্ট মানে আমাৰ কিছুমান green house gas বহুতখিনি ওলায়, মিথেন এমিশ্যন হয় বা তেনেকুৱা ধৰণৰ সাৰ, মানে গেছবিলাক ওলায়। সেইবিলাক গ্ৰীণ হাউচৰ গেছৰ পৰিমাণটো বঢ়াই পেলাই এনভাইৰমেণ্ট, সেইটো আপোনালোকে চবেই জানেই যে আমাৰ মানে গ্ৰীণ হাউচ গেছৰ পৰিমাণটো বঢ়াৰ লগে লগে আমাৰ এনভাইৰমেণ্টৰ টেম্পাৰেচাৰটো বাঢ়ি যায় আৰু লগে লগে মানে আমাৰ কি হয়, আমাৰ এনভাইৰমেণ্ট টেম্পাৰেচাৰ বঢ়াৰ লগে লগে আমাৰ বিভিন্ন ধৰণৰ আমাৰ এনভাইৰমেণ্ট ৰিলেটেড যিবিলাক হাজাৰ্ড, বানপানী, ধুমুহা, বৰষুণ, এইবিলাক চব বেছিকৈ এইবিলাক আহিবলৈ ধৰিছে। কেতিয়াবা বৰষুণ কমকৈ আহে, কেতিয়াবা বেছিকৈ আহে, এইবিলাক কাৰণে। সেইকাৰণে এতিয়া আমাৰ চৰকাৰে মানে গভৰ্ণমেণ্টে ভাবিছে যে আমি এতিয়া আমি শ্বিফটিং কৰোঁ, মানে আমি বেছিকৈ ইনঅৰ্গেনিক ফাৰ্টিলাইজাৰ ব্যৱহাৰ নকৰি আমি যাতে অৰ্গেনিক খেতি ধৰণে খেতি কৰোঁ। Vermicompost mate kepangreng ahilong, laso pen isi ho-or kapinchong, laso aputhak si nelitum seke kepiji, workshop kepiji, ladak ne kaprek kaprek school principals hai atum pen nangchetongdun lapen inspector school pen chenglok kaprek kaprek kethe keding atum ta nangchetongdunlo. Lasi nelitum abangke laso kethanji abangke lapu henlo, labangke hilong ahi pen tame, hilong pen tame itum jitu aho-or pinchong me, laso aho-or abangke itum environment aphan ta mepik. Labangke environment ta mepik lapen laso abangke itum han katiki along tame, kaprek kaprek sok katiki along tame jongsi itum piponlo pulote, itum laso production mate itum kaike kelong ven pen pame ansose itum chepalong thekji. Lapen ladak abangke pilo, ladak abang kaprek inorganic fertilizers mate okpran aphan kaheno dak ahormu abangke avelo, daksi laso vermicompost pen itum jongsi sai tiki-ilo pulote itum okpran aphan tame itum mesenpo lapen idung arai tame la jitu itum ajat jat itum han ahu haihu tame itum varjam titi, lahai bostu abangke itum pangrumsi lahai kapangreng ahilong aphan itum kecho ahormu ason itum pinchong imelo. Lasi hilong patame ata kepangreng ahilong abang kaprek chot itum jula, itum la adang thepilong ke kelong ahilong abangke pilo, ladak kecho abang do amat jula ahi nangkechon abangke ahi mane ateng longle si pat kechon chon mati di. Laso abang komsom sitame la non kepangreng ahilong abangke pilo, latum abangke kecho abang komchet lapen jula ahi ka-ulai mate longle ka-ulai abangke ongchet. Telling them how you can improve this fertility of the soil and aeration of the soil. And for this, they have organized a program on vermicomposting and vermiculturing. So today's program, I will be talking about the process of what is vermicomposting, the purpose, advantages, disadvantages, or how we can take it up to the next level of business management also, how it can be commercialized. And it's very important to inculcate these environmental friendly habits of improving the soil quality in the young minds. That is important, and I appreciate the authorities of this Rengbonghom College and the ministry for taking appropriate steps and give initiation. News report, Karbi Anglong Live.